Langmao kaham wngwi bwskang thangnani bagwi kaisa-kuisu nang-nangya borokrogbai sak phelewi tongnani belaikhe nangkukgo. Aw Nono chajakya nini khwnathokjakya eba nini bagwi buino hamya pirnai Abohai Langmao kebo bai naslimung lachimung rujakkhe Nwng Abohai Borokbai hakchal khe tongnani chaitokdi Sai-sai chaitokgwi phano Nwng Abohai Borokni thani naithogoron wngwi manglak eba bono nini ganao tubuwi manglak. जों jottoni Langmao Abohai kaisa-kuisu borok tongo eba tongmani nukjakgo.Borogni bwskango nwng 10ta kok kaham sawibo eba kaham samung khlai phunugwibo bo abono twiwi borok nini bagwi mungsa kaham uansukglak. Phiya jephru nwng kaisa kok sathani derajagwi thango eba samung khlaifuru kisa-aa derajagwi thango afurke a borok bathringwi bacha sinai eba chaitok sinai bahaikhe je nwng derajagwi wngwi thangmani aborokno Nono tei somajni mokolo yasi suri phunukmannai abosho borok chaitoknai. Actually Abohai borok buino chikon khlaiwi kha tongthokjago. Abohai borok waisa phano buini bagwi kaham uansukya eba uansuknani chaitokya. Buino kuchugo karonani muchungya buino borom runani rungya. Aboni bagwi ang sanani muchungo. Langmao tei kahamni bwskango himnani bagwi Abohai kaisa-kuisu borokno jai khlaiakhe tongdi. Nini bagwi nwng uansukdi. Nwng Thinango Kaham wngnani muchungkhe Abohai Borokbai ta gdardi hakchal khe tongnani chaitokdi. Sakbai thang yapri senani chaitokdi. Nini Thinangno nwngse uansukdi kebono nai ta tongdi. Bahai ongjaka bayar song please norok comment kai sajadi. Aw जों jottoni Langmao Abohai kaisa-kuisu nang-nangya Borokbai kebengmung wngmani nukjakgo. Please Abohai Borokbai norok kebeng jakhang hangkhe norokni langma teibo mwnaknai Abohai Borokbai norok hakchal khe tongnani chaitokdi jai khlaikhe tongdi Abohai borokno. Aswkno tinini bagwi jotono hambai.